Bahan-bahan yang dibutuhkan untuk membuat konektor masker itu ada penggaris, kemudian kain polos atau kain perca apapun yang lebarnya 4 cm, panjangnya 35 cm. Terus ada benang dan karet nih yang buat melarin, itu lebarnya 1 cm dan panjangnya 15 cm, jarum pentul, jarum jahit, peniti, kancing, dan gunting. Nah, kalau sudah kainnya kita bagi dua sama rata. Ini bagi dua. Nah, kalau sudah dibagi dua sama rata, ini kita langsung jahit jelujur. Karena ini yang simple aja, kita langsung jahit. Nah, jelujurnya itu jangan dalam-dalam, cuma setengah sentimeter aja dari yang paling luar. Soalnya kalau ke dalamnya nanti karetnya nggak bisa masuk. Ini terus aku. Kalau sudah sampai ujung, nanti itu dibalik dan hasilnya itu jadinya kayak gini. Yang bagian jahitannya itu ada di dalam dan bagian luarnya rapi kayak gini, terus disetrika. Nah, kalau sudah, ambil karetnya. Nih, karetnya. Kasih peniti biar nanti gampang ngambil. Masukin. Terus ini bagian ujungnya kita kasih jarum pentul biar gak ikut ke tarik sama jarumnya. Terus tarik terus. Ini terus udah sampai ujung. Kalau sudah, sama juga ambil jarum pentul dan tusuk biar gak. Hasilnya udah hampir kelihatan. Nah, kalau udah, ambil kancing, taruh di bagian ujungnya, terus kita jahit. Pastikan ujung karetnya terjahit bareng sama ini. Ini lepas kalau sudah dijahit.